Jotono no khulumka ani channel o kai tomung norok ani channel o takhan subscribe khlaiyo khongkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos sanamo angka phadi tini kaisa ketal notification alainai omo rujaka staff selection commission ni bukhaktei angka norok video no paithak joratai nai tongdi kaham ka semana bagoi angka phadi official notification alaina omo ka official notification obo 17 tarik o rujaka amo staff selection commission ni bukhaktei o jagao official website angani description no bori renai o notification kai combined graduate level ni bagai examination 2022 or date of submission of online application ka kai 17 tarik ni simi chengkha obo 8 tarik October 2022 jora tongnai the last date ingka kai October 8 tarik ni October 2022 jora last date tongnai angka o jagao Tier 1 CBT computer based examination ngai mano December 2022 angkaro kebangma no tongo kebangma post no tongo oro pay level rizakha 8 o jagao 47,600 nismi 1,51,100 jora tei tongo o jagao tongo department name of the post classification te age limit rijak tongo oro bo group B tongo group C haike kabangma tlangjaknai SSC ni bukhaktei pay level tongo jagao 6 pay level 5 PDF no angani description o rirnai norok nainai di o jagao age limit busuk gangkai apply khlaimanai te bo post obo group B tongo group C tongo o jagao pay level 5 29,200 ni simi rok chengo salary kai kabangma department tongo omoka group C o jagao age limit tongo 18 simi 27 years angka bo norok nainai di PDF no download khlaiयै angkai norok tomung no apply khlaina musung tongkai to video no paithak jorate nai tongdi angkai tebo kaham ka saimanai oro nationality angka angkai sing Indian citizen rok oro apply khlaimanai te age limit angka angkai to kabangma post ni buskango no rijak tongo bo post ni busuk rok nang o jagao remark tongo norok obo nainai di download khlaiयै oro age limit tongo 18 simi 27 years omo haikai haipa no sini ST rong ni bagai angkai to 5 years relaxation nango angkai norok apply oro to sini ST rong ni bagai 5 year relaxation rijak kha angkai norok apply khlaimano tomung no norok apply khlaina musung tongkhang angkai PDF te apply link rok angani description o rirnai te o jagao essential education qualification angkai assistant audit officer rong ni bagai angkai bachelor degree hyper desirable qualification tongo boni bagai angkai omo group B post ngai tei kabangma tongo joto tei aboni bade tei je post tongmai mani angkai jagao je bachelor degree paijak angkai je oro apply khlaimano jese branch phano BA phano khlai tongkai angkai oro bahage apply khlaina angkai boni official website no bangani description o rirnai te apply link bo rirnai norok thangai apply khlaidi official website angani description o manane norok aro thangai apply khlaidi angkai kabangma description tongo o jagao 990 te application fee angkai to sini ST rong ni bagai angkai to ro rang nang lak or free on norok apply khlaimanai tomung norok apply khlaina musung tongkha angkai o jagao form correction ni bagai date rijaka 12 tarik October 2022 by 13 tarik October 2022 o salni rijaka norok ni application correction khlaina bagai tomung jaya ngai tongkha angkai application form khaitin te oro center of examination tongo sini Agartala o nongnai Tripura o tongo norok Tier 1 bo rimanai tei Tier 2 bo norok Agartala o Tripura o no rimanai exam angkai free o apply khlaidi norok tomung norok ni qualification by mili tongkha angkai norok apply ro khlaina musung tongkhai te apply khlaidi scheme angkai oro Tier 1 kaisang nai te Tier 2 kaisang nai amo kainai exam nai o jagao angkai o jagao Tier 1 no angkai oro ABCD khai rijak tongo subject general intelligence reasoning tongo awareness tongo general awareness tongo aptitude tongo te English tongo omo haike no
O jagao angnai 200 mark ni angnai karo negative mark tongnai o jagao multiple choice question angnai bo MCQ tei tier 2 ongkang ka o jagao paper wise khai section rujak tongo section 1 section 2 section 3 amo haike tongo jagao norok syllabus nainai di section 1 o module 1 module 2 haike tongo tei section 2 bo module 1 module 2 tongo ngai paper 2 paper 3 tongo amo norok nainai di statistics tongo general statistics tongo finance economics tongni amo haike paper 1 2 3 ngai tomono o jagao paper 1 kai to compulsory joto post ni bagai nango kai paper 2 by 3 kai je oro rijak tongmani group B ni kai paper 2 by 3 marne o jagao syllabus rijak tongo kai o PDF no to norok manani description o norok download khlainai di syllabus boro no manai syllabus tam tong norok preparation na di tabuni simi no kai application form khlaina kai norok ang WhatsApp rirwana ani group norok joining darobo o jagao documents tam nang nainai di kai documents rok nangoro Aadhaar card voter ID driving license rok kai amorok sajaka exam rok pasma pore norok ni document verification nangnai ro sajaka documents verification kai norok form fill up khlai pro kai khlai di tei standard physical test oro nai mano je post o jaga tongo inspector central excise CBIC or rokni kai physical standard test najak man o jaga mode of selection kai paper 1 tier 1 tier 2 milgoro 20% kai nusin cut off mark tongo e norok nainai di mode of selection bo bahage tlangnai te cut off mark bese ko jaga reserve tongo 20% kai no jaga o norok ni cut off mark angana kai norok tomung interested tongkai to apply khlai te apply khlaina sakang norok o instruction o kam kai puri nai ready sakang PDF no tangani description ri rwana PDF no norok download khlaiye norok o instruction o kam kai puri nai sakang apply khlaina sakang o jaga procedure rijak tongo online application khlaina ne sakang one time registration ma khlainai norok one time registration khlaiman yaglo norok apply ma khlainai kai o jagao rijak tongo joto details kai noro sijak tongo tam khlaina na tei oro screenshot bo rijak tongo borok ni je portal o thangkang ka official website o thangkang kai bo bahai tongnai tei borok joto no rijak tongo jagao PDF no norok manbai nai kai nainai di kisa norok o screenshot o PDF no bo norok kisa apply khlaina sakang kam kai pori nai di kai pori nai mani yagulo norok apply khlai te part 2 tongo online application form norok registration khlaimani yagulo norok apply ma khlainai a post ni bagai de combined graduate level examination ni CGLE 2022 ni o jaga photo size rok busuk nang te signature rok nainai di norok kai naiye norok o jaga tam khlaina nang orobo screenshot rijak tongo screenshot no nai bo norok apply khlaima no bo haike khlaina ne norok tei tam runa nang o jaga ono norok ni documents ready khlaibai documents rok ready khlaibai norok apply khlaina di o jaga o kai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kai subscribe khlai ready ango mahai no katal job advertisement tei online information related videos sanam kai apply khlaina kai description o link rijak norok thangai apply khlai di